marawak ni tadi. Belok, babelok ujuangnyo, sungo tali pamah. Pandai rumah pesisir, mah. Babelok, babelok ujuang nyanyi, sungo nyanyi, pamasuak ka banta, ka dapek antah indak tunai. Bang Upik pandai istilah dari bapak-bapak. Bang Upik pandai istilah dari bapak. Kalah ati dia, eh. Nama pesisir, eh. Antah mambang, antah kalapo, jatuahnyo ka dalam padi, antah randang, antah curito, antah karana tuang kini. Manurun buruang ka lampah lah dapek talua saimbangan, mintak ampun pun badan bakaba urang tak tampak ladiaknyo. Pandai rumah nak nampak dinyo je. Alah, lu si pilih nak senara dinyo. Ah, jadi kam. Nan dilalang di Bukik Tabek diambiak anak Tanjuang Alai. Kito bilang sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Masih dibanakan kok jadi kito bakaba. Kok tasabuik namo dunsanak, jan basumua taperawan tuan ai. Oh, kamera. Yang tahu apa jadi nanti. Oh, yang ini ya, oke. Nah, oke. Kandang, Pi. Kalau ikan dah mau mengendang. Apo karajo abuak? Di mano tak ka mabuak, nasi bulan. Karajo abuak, oh, abuak rajo di ateh, oh, di mano tak ka mabuak, nasi angek gulai padeh. Api mainan. Sama taci. Mainlah. Nyanyi, nyanyi lah, Bu. Nyanyi, taci. Baduo lah, nyi. Saya main. Oh, ndak di duitnyo. Di ma lataknyo bantah, bantah teh kapalo, lah abih gigi dek tangga, babini gadih takana juo. Takana juo. Eh, di ma, di ma nyo nan kanduang samalam tu. Oi, kau nak anu, ah. Dai, mesti ada lagi dulu, eh. Ada aja munculnya, lah. Ulang lagi, ya. Rajo di ateh, oh, di mano tak ka mabuak, nasi angek gulai padeh. Duo kali karajo abuak, oh, abuak kini nan tagi, oh, di mano nak ka mabuak, nasi angek gulai padeh. Apo kudu iduang lah, wek, itu? Iduang tunggang ka bawah, yo, tu. Apo lah kudu iduang? Apo bagala mato? Mato untuak mancaliak, kok dapek laki lah urang bocor, nyo baok jawi masuak biliak. Hei! Masuak biliak. Oi, di ma, di ma, nan kanduang samalam tu. Terilah, enak. Terilah, enak. Apo bagala iduang, iduang tunggang ka bawah. Nan ko dapek balaki bini, awak ka biliak nyo kalua. Nyo kalua. Ah, itu lah dulu. Itulah dulu.